beebipalavik . tere tulemast kuulama Õhtulehe podcasti Beebipalavik . Mina olen saatejuht Katariina Toomemets ja täna on minu külaliseks hambaarst doktor Kati Vald , kellega me räägime laste suuhügieenist . tere , Kati ! tere , Katariina ! Kati , räägi alustuseks , kui palju sul endal lapsi on , kas sul neid on , kui vanad nad on ja kuidas neil siis nendega on läinud see suuhügieeni õpetamise teema ? Minul endal on üks 8-aastane poeg ja mul on 3-aastane kass ja 8-aastase poja hammastega ja nende eest hoolitsemisega on hästi . Mulle meeldib , talle meeldib , kõik on kulgenud nagu ootuspäraselt nii-öelda , hambaarstil ootuspäraselt . laseb mul ilusti aeg-ajalt üle pesta , kontrollin ja noh , hetkel siis ma mõtlen nii , aga selle 3-aastase kassiga läheb küll suhteliselt keeruliselt . ma tean , et lemmikloomade hammaste eest peaks ka hoolitsema ja pesema neid , aga tema , no sellest asjast on ikka väga kaugel . nojah , see vist tavalise hambaarsti pädevusse ei kuulu , et kasside hammaste eest hoolitsemine . no aga loomaomanik iseenesest , see on tema nagu pädevus peaks olema , aga noh , meie kassile küll ei meeldi kahjuks . No kui me tuleme laste hammaste teema juurde , siis alustame päris algusest , millal lastel üldse hambad kasvama hakkavad ja mis ajaks peaks neil olema kõik need 20 hammast suus , mis esialgu tulevad ? No enamasti me ütleme , et 6. elukuust hakkavad hambad tulema , aga see on hästi individuaalne , ma ikkagi rõhutan seda , et keegi ei hakkaks 6. elukuust väga ootama ja olema pettunud , kui need ei ole ja 7. kuul ei ole veel . minu enda lapsel 11. elukuul tulid esimesed ja kui esimesel eluaastal veel ei ole , siis see ka ei ole kohutav veel , et võivad enneaegsetel hiljem lõikuda ja üldse jällegi ma toonitan , et me oleme nii erinevad kõik , et igalühel areneb omal ajal oma asi . ja võib ka olla nii , et laps sünnib ja juba on piimahambad suus . kui seda ma olen jah kuulnud , et mõningatel juhtudel on sündides lastel hambad suus , kui palju neid tavaliselt on ja kas see on mingisugune erandjuhtum ? ja seda on ikka harva . kui palju neid tavaliselt on , 1-2 hammast on suus või ja. Tuleb nii , et terve rivi on juba ei, olemas ? 1-2 pigem , jah . kuidas see siis , millest see tuleb , et mõnikord laps juba hammastega sünnib ? Jällegi , olemegi nii erinevad , aga mis sellega tuleb teha ? Neid hambaid , kui nad on juba suus ja suhu tulnud , siis on vaja hakata pesema . Ja mis ajaks peaks lapsel kõik hambad suus olema ? või noh , mis see keskmine on ? no ütleme nii , et 4. eluaastaks on kõik komplekt peaks suus olema , et aega on . millal siis peaks hakkama lapse hammaste eest hoolitsema ? kas peaks juba talle hambaharja tutvustama enne , kui hambad lõikuvad või ikkagi hakkab töö siis , kui esimesed otsad pead välja panevad ? no tegelikult on niimoodi , et loomulikult sa võid seda tutvustada varem , kas sul on endal lapsi ? on , 2. ahah , no vot , et see beebi iga läheb suhteliselt kiiresti , aga samas on nagu aega rohkem , sest laps tudub rohkem ja on seal kuidagi nagu teki peal , voodi peal , vaiba peal nagu kogu aeg küljes või enda küljes . et selles mõttes , et võib ju teha niimoodi , et seal limas kesta , marliga puhastada ja selliseid trikke , aga no üldiselt põhiline on see , kui hambad tulevad , siis me hakkame hambaid puhastama , isegi siis , kui me vaatame , et need hambad on ju nii ilusad ja puhtad ja nunnud ja mis ma siin ikka nühin , et talle ei meeldi ka nii väga ja vot see osa jäta ära , et hambari on hea , see on tõesti , võtame seda nagu mängu osa , me kasutame seda siis , kui tal on hea tuju , ta on just ärganud ja me pesemegi neid hambaid , et mehaaniliselt saaks biokilest hamba pealmine kiht ehk email puhtaks , isegi siis , kui me midagi otseselt seal ei näe ja ideaalis me võiksime seda siis teha 2 korda päevas ja et see võib selle mänguteki üks mänguasi seal olla , neid hambaharju , laste väikeste beebide hambaharju on ju nii erinevaid ja ongi , et milline talle siis täna meeldib ja milline teile tundub mugav kasutada ja et alguses võib olla see näpuhari , silikoonist näpuhari ,
see on alguses mugav, et te tunnetate ise paremini, aga mingist vanusest on see 11 kuu, 12 kuu võib nii valusasti aumustada teie näppu, et vaatust, siis te enam ei taha seda. Siis kui te võtate valite esimest hambaharja, siis see esimene hambari võib olla, ma soovitan, et see oleks pehmete harjastega ja pisikese peaga. Hästi loogiline ja jällegi loogika ja järgi liikku keegi, et kõik mingid väga paksu peaosaga ja selliste tugevate harjastega või siis väga pikkade harjastega, teil on ebamugav seal toimetada. Et peaasjad oleks mugav, on see elektriline hari, on see käsihari, jällegi vahet pole alguses võibolla kohe ei võta seda vibreerivat harja ja ka elektrilistega, kui te nüüd selle peale üle lähete, vaatake, et lapsel oleks okei, kui võibolla on see vibra liiga tugev talle praegu, neid on ka erineva tugevusega, on roteeruvaid, ehk siis käivad pead, harjase pea käib ringi. Et jah, et kas sa mängid seal mingi Ott Tänaku rallit või mis sa talle juttu sinna juurde räägid, et mis kõik nagu looks seda mõnusat tõhkkonda. Ja pärast seda, kui sa oled ära teinud, siis jätad ise ka mulje, et maru hea, aitäh sulle. Ja hammastel on nii hea, et see oleks selline hea koos tegemine, mitte niimoodi, ah, sa ei lase ju midagi, siit ei saa ju midagi. Ja kui ei tule ühel vanemal välja, siis ideaalis on see, et on meid kaks lapsevanemat ja siis teine aitab ja võtab selle mõnusalt üle või teeb see, kellel pesu enam, teeb pesu enamasti see, kellel paremini välja tuleb see koostöö. Et see hammaste pesemine ja hambapesu tutustamine võiks ikkagi olla mänguline. Jah. Hambaharjadest rääkides tõesti vaatad poes must miljoni mõtledki, et ma tean, et hambaarstid täiskasvanutel soovitavad elektrilist hambaharja, meie lapsel on ka elektriline, aga mulle tundub, et see pea ei tee samamoodi tööd nagu täiskasvun oma, et see pea nagu ei vibreeri nii palju, et võibolla siis on, ma ei tea, kas see elektriline teeb siis nagu laste puhul paremat tööd või ta on ikkagi selline, et võibolla see on midagi uut ja põnevat. No laste puhul on üldjuhul see, et see aeg, mil me saame suus opereerida, on lühem. Elektriline teeb meie eest lisatööd ära, ehk siis me saame sellega küll paremat, ütleme siis, võiksime saada efektiivsemat tööd teha, aga kui lapsel on ebamugav see vibreerimine ja ongi, et mõniharja on tugevama vibraga, siis ei ole mõtet seda suruda, siis on mõtet see käsihari võtta. Ja mida on mõtekas teha? On mõtekas küsida lapse käest, kas me täna teeme sellega või sellega. Ja siis sellest nagu lähtuda, kui nüüd vaatad, et see ei tule välja, siis võtad selle teise harja, et jällegi selline nagu jooksu või käigu pealt korrigeerid seda. Ja kui me räägime... Nagu valikud ka natuke, eks? Ja, just, et annad talle selle tunde, et ma siin kontrollin põhimõtteliselt seda mängu. Et hamba tuleb ära pesta, aga sina saad valida, millega me peseme. Just, täpselt. Ja meie täiskasvanuna peame meeles pidama, et me puhtaks peame saama hammustamise pinna kõikidel hammastel, põsepoolse pinna ja keelepoolse pinna. Ehk siis ikkagi... Kõik küljed. Jah. Mis saab päris niimoodi? Kõik küljed, mis saab hambaharjaga kätte saada. Kõige tagumised pinnad ka on ja tagumistel hammastel, aga sinna siis nii pinnapinn võibolla jõuad, võibolla ei jõudnud. No kuidas selle hambapastaga on, et beebile ju hambapastet ei pane ja väike lapsele päris iga kolgeiti ka kohe suhu ei anna, sest nad ei oska ju sülitada alguses, et millal hambapasta kasutusse võtta ja kuidas siis seda valida? Ütleme nii, et kõige tähtsam on see mehaaniline harjamine alguses, aga loomulikult võib sinna peale hakata määrima väikelaste hambapastat. Kui me tahame mingit reeglit paika panna, siis kindlasti siis alustada sellega, kui tagumised hambad on ka juba olemas, kindlasti siis juba hambapastat peale panna. Väikelaste hambapasta, see, mis on seal nende aastate järgi märgistatud, selle järgi valida. On olemas ka alustuseks hästi leebeid selliseid, siis ta ei ole pasta, vaid hambapesu keel erinevad firmad pakuvad, et need võivad mahedamad olla ja mida ma üldse soovitan, proovige maitske ise ka, mis maitsega pastate tutvustate talle, pastat või keeli, et kuidas see tundub, et mõni pasta on niivõrd magus, et kas see on see, mis me tahame talle tutvustada või mõni on, jah, pigem lastel ei ole nagu hästi piparmündised ja tugevad, et selles mõttes seda ohtu pigem ei ole.
me rääkisime enne sellest, millal hambad tulevad. Millal piimahambad jäävhammaste vastu vahetuvad? Mm-hmm. Jällegi hästi erinev on lapsi, kellel juba viieselt tulevad jäävhambad vahetuvad, aga on neid, kes lähevad kooli ja veel ei ole midagi eest ära tulnud. Mm-hmm. Aga seal on variant, et küll eest ei ole ära tulnud, aga tagumised, nüüd me siis rea lõppu, ehk siis kui keskelt hakata lugema lahku, siis on viis hammast. Uh-huh. Aga siis kuuendaks hambaks, siin et rea lõpus siis taha tuleb suur jäävhammas, see on jääv molaar, purihammas, see on köbruline, see on vaikselt tuleb seal, tal on lohukesed ja see kogub toitu väga kenasti. Uh-huh. Ja võt, kui me sellele rõhku tähelepanu ei pane selle pesule, siis on küll paasti sellepärast, et see toit jääb sinna niimoodi nagu kinni. Uh-huh. Ja siis kui sealt keegi korralikult pesu ei tee, siis, siis selles mõttes on paasti ja sellepärast ma seda alati rõhutan väga-väga. Uh-huh. No teatavasti beebide hambad tulevad, no, kellel kuidas nohu, palavik, hästi valus on. Kuidas nende jäävhammaste tulek on, et ma alati olen mõelnud seda, et no okei, nüüd tulevad need esimesed hambad suure surmaga ära, siis hakkavad nüüd järgmised tulema, siis on just kui nullist peale. Aga tegelikult vist loogika ütleb, et no kui üks hammas eest ära kukub, siis tal on järgmisel on juba tee vaba sealt alt nagu tulle, et kuidas see jäävhammaste tulek, et kas on ka valus või ongi lihtsalt nii, et üks tuleb eest ja teine kohe tuleb peale? Jaa, loogika on hea, on ja. Nii, piimahambal on ka juur. Natuke porgandi moodi läheb sinna luu sisse, mm-hmm. igeme alla peitu on ja. Nii, ja kui jäävhammas tuleb täpselt sealt alt, juure alt, siis ta muudkui tõuseb vaikselt, kasvab ja piimahamba juur seal ees hakkab lahustuma. Mm-hmm. Lahustub, kaab eest ära ja siis mingi hetk on piimahammas ainult igemes kinni põhimõtteliselt, liigub ja niimoodi ta ära tulebki. Mm-hmm. Aga on neid variante, kus ta täpselt sealt alt ei tule, uh-huh. tuleb väikese nagu nihkega ja siis on päris tihti juhtub seda, ma ütleks, ei ole üldse mingi eriline hetk, kus lastel on niimoodi, et piimahammas on ees, aga jäävhammas tuleb tagant, pigem seda okay. varianti alalõuas on näha, vahest ka ülalõuas. Ja siis on vaja aidata see piimahammas eest ära ja vahest on niimoodi, et piimahammas aitab ka enda näpuga, puhta näpuga tugevam loksutamine või siis mm-hmm. natuke keeramine, võt keeramine hästi efektiivne, aga kui laps ei julge, tundub ebamugav või valus, siis ei saa, siis on vaja, et hambarst natuke aitab. Ehk siis kui tundub, et jääv hammas juba tuleb, siis tegelikult võiks ikkagi suhu vaadata, et mis seal toimub, et siis saada nagu nii-öelda õigel ajal ka jaule, et millal võiks hambarsti appi kutsuda nii-öelda. Jah, just, et mingit paanikat ei ole, mm-hmm. aga tasakesi paneme ikka tähele, mis seal suus toimub ja see ongi see, et me tegelikult peaksime hambad üle pesema kuni 6. kuni 8. eluaastani. Mm-hmm. Et see on pikk aeg. Hollandis näiteks soovitatakse 10. kuni 12. eluaastani. Et me ütleme nii, et me oleme väga leebed oma soovitustega veel. Jah, aga kui me siis niimoodi üle peseme ja okei, kui hakkab kooli minema, hakkab tulema kirjatehnika, ruumiline mõtlemine, koordinatsioon, kõik järjest paraneb, et siis me vaikselt anname nendele üle selle vastutuse. Mm-hmm. Aga noh, nii-öelda usaldame, aga kontrollime. Mm-hmm. Kas laste suuhügieeni puhul on mingisugused spetsiaalsed asjad, mida peaks kuidagi jälgima? No sa enne rääksid seda, et kui see viimane hammas või see tagumine hammas näiteks tuleb, et siis ta on hästi sopiline ja sinna võib toit mm-hmm. kinni jääda. Kas on veel lastel mingid selliseid erisusi nii-öelda? No mida ma ütlen kuulates lapsevanemaid, et hästi tihti hakatakse rääkima, et no ta peseb meil usinalt hambaid, aga ja siis hakkavad mõtlema, no ta rohkem ise mingi mängib selle hambaariaga või no eks ta rohkem seisab see hambari suus või no tuleb seal selliseid lauseid üle huulte. Ja see ongi kõik normaalne ja loogiline, et nemad teevad, mis nad teevad, harjutavad, mõtlevad selle peale, et hambapesu on oluline, aga meie teeme selle töö ära. Uh-huh. Räägime nüüd siis beebid ja väikelapsed. Uh-huh. No ma mõtlen ka, et mul kodus on ka niimoodi, et hakkad lapsel hambaid pesema, et ütleb ise ja siis, no, siis ta panebki selle hambarealiselt otsapidi suhu. Uh-huh. Või siis
või siis liigutab seda niimoodi, et see hambari ei ole tal suus ja siis ütleb tehtud. See ei ole ju ikka tehtud. Väga armas on ja. Aga ja põhimõtteliselt kõik on õige, sellepärast on hea, et nad harjutavad, nad saavad selle ise tegemise tunde ja väikest enesekindlust kasvatab ja ka selle tunde, et jah, see ongi oluline, tee on ja. Aga nüüd mina. No jah, ma mõtlenki, et kui laps näiteks ei taha, noh, alguses on okei, laps veel ei räägi, sa saad ta lambad ära pestud ja mingi hetk ta õpib ütlema, et ei taha ja siis ta ütleb, et ta ei taha hambaid pesta. Mis siis tegema peaks? Et tegelikult ju öeldakse, et no, lapsekeha on lapse oma ja kõik selline, et laps ikkagi peaks oskama ei öelda, aga no, kui ta ütleb, et ta ei taha pesta hambaid, mis on ju väga oluline, mis ma siis teen? Kas ma lihtsalt hoian ta kinni ja pesan ta need hambad ära? Või kui ühe korra jääb pesemata, siis noh, okei, sa täna ei tahtnud, aga homme peseme. Noh, see on ka selline libetee ju. Jumal, väga õige küsimus. Ja selles mõttes mina ei ole selle hoiame kinni poolt kindlasti mitte. Ja ma sellepärast soovitan sellist lahendust, kus me nagu heas mõttes trikitame ja väga heas mõttes manipuleerime ta endaga koostöösse nende samade asjadega, kui me algusest juba hakkame pihta ja see asi on mõnus tegevus. Okei, võibolla ta tõesti seal alguse poole üldse ei ole mõnus ja ainult tead niheleb ja võibolla nutab ja teeb ikka koledat häält selle peale. Et siis ma saan aru, aga siis võtame seda, kui see on lihtsalt üks faas ja jällegi katsume siin ikkagi jätta selle ühenduse lapsega ja selle, et tore, näed, hambad on pestud. Et temale jäi selline nagu hea vaib sellest või selline, et emme on rahul. Ja. Et annud kuidagi selle edu elamuse ja, ka, et tubli pois, pesid hambad ära. Ja hammastel on nii hea ja rõhutad neid asju. Ja siis vaikselt kasvate ja jällegi, kui sa said ka, noh, ei saanud nii suurepäraselt pesta, sa ikka teed näo, et pestud. Yes. Isegi, kui sa oled enam vähem klots puhtaks, võib-olla korraks sinna sisse välja said, et ei hakka seda andma talle siit seda võimalust aru saada, et see on see koht, kus teha neid võimumänge ja mingi ma ei taha ja ma ei tee ja ma täna ei tee, sest see on selline igapäevane võimuvõitlus. Me kõik põleme selle käigus läbi ja siis on päris raske. Nii et nende kohtadega kõigepealt oleme ise juba hästi valmis selleks, et see on pikaajaline protsess, seal on, võib kõiki asju olla, me kasutame kõiki võimalike häid õlekõrsi, mis meil on, nagu me rääksime, millist hambari sa täna tahad on ja aga me selle teeme ära, siis kui me räägime suukooli asjadest, mis võivad abiks olla, seal on see hambapesu kalender, mida saab suukooli lehelt alla printida, see lihtsalt laiendab silmaringi, et hambad on olulised, nende pesemine on oluline. Kalendrisse saad märkida hommikul pesime hambad ära, õhtul pesime. Selle võib sinna vainituppa seina peale panna. Võib ka selle väga väikse lapsega koos või siis tema eeskujuna tõmmata need ristikese või värvid ära selle kastikese või linnukese teha, et tehtud. Et jääks selle harjumuse kujundamine niimoodi tasakesi tilgutame seda head asja sinna. Suukooli hambapesulaulu võib lasta sealt YouTubist. Või... See vahepeal ainsane aitas meid hädast välja. Väga hea. Ingliskeeles, venekeeles, eestikeeles, et proovige seda, et jällegi hambad ja vaib. Stiig tegi ka sellel hetkel selle laulu, kui tema enda lapsed olid sellises vanuses, et ta nägi, et see ülepese või ei olegi nii, et nagu issi nüüd siin aitab sind ja kõik on nii trillala teevad kaasa. Ja siis suukooli app, mis on tasuta alla laadimiseks, et sealt saab võtta seda sama hambapesu laulu lasta ka söögi alla, söögi peale. Ehk siis mugavalt. Ja teiseks on seal video, kus ta õpetab, kus on mudeli peal õpetab hambaid pesema, et näitab täpselt kust kohast ja siit ja sealt ja ütleb tubli ja aitäh ja need asja. Ja lisaks on seal 32 suukolli, kes Mait Malmsteni häälega kõik õpetavad suutervise eest hoolt kandma ja jällegi see sama, et laieneb silmaring. Laps on, okei, hambad ja nii tähtis ja sellest muudkui räägitakse ja mingi hetk nagu ta juba oskab rääkida selle suukolli häälega ja mõtetega, et minu olen mingi magusat armastav koll ja ma olen mingi hambavahesse jäänud toidukoll ja mis need siis tähendavad on, et kui hambasse vahesse jääb toit, et kuidas ta teeb hambale kahju.
selle hamba vahesse jääva toiduga kohe mul tekib siin üks väike vaheküsimus. Millal lapsele hambaniiti tutvustama peaks? Mm-hmm. Ja kui on tõesti vahest lapse hambavahed sellised, et sinna tagumiste hammaste vahele kogub toitu viimahammaskonnas, siis on küll hea, kui käib lapsevanem seda ära koristumas aegajalt. Mm-hmm. Aga siis, noh, mina oma patsiente puhul vahest näen sellised asju, siis ma ütlen lapse vanemale. Uh-huh. Aga üldiselt on siis, kui laps on kooliealine ja alumised esimesed jäävhambad on suus ja tihedasti koos. Uh-huh. Et alguses ei ole need jäävhambad tihedasti koos, alguses kõik veel tuleb, aga need alumised esimesed, alalõua esimesed jäävhambad päris kiiresti on ja siis ongi see hambaniidi vaikselt tutvustamise uh-huh. aeg, et kuna neid on kõige lihtsam ka niidiga puhtaks teha, siis ja need ka vajavad seda, uh-huh. et puhastada sealt ja see hambaniidiga puhastamine ei ole ainult siis nüüd toidujäänuste puhastamiseks, aga ka igemete terviseks, mm-hmm. et siis igeme see väike vagu sealt ka puhtaks nii minnes mööda üht hammast pidi sinna alla ja mööda teist hammast pidi sinna alla ja kui ige veritseb, siis selle peale keegi ära ei ehmataks, mm-hmm. vaid et see on põletiku märk, et siis me saame aru, et aha, okei, see koht on hoopis põletikus, me peame veel korralikumalt koristama. Mm-hmm. Ma ütlen nagu, et see on nagu taskute koristamine, mm-hmm. et sa pead siit vaata, mis kräp seal on, võtad välja. Kui palju ja miks üldse piimahammaste eest selles mõttes hoolitsema peaks, et nad kukkud nagu nii välja ju? Mm-hmm. Vahet seal on. Mm-hmm. On nad katki võibolla? No ja, see on see paha müüt. Ma loodan, et seda väga enam ei ole, mm-hmm. aga selles mõttes, et meil on piimahammaskonda vaja, terved piimahammaskonda vaja, sest piimahambad hoiavad kohta jäävhammastele. Ja kui piimahammas eest liiga vara ära laguneb, siis ta ei hoia hästi kohta, see uh-huh. vaikselt hakkab sealt vajuma kokku poole, see suukene, uh-huh. lõualuu areng ja nii edasi, kõik on siotud, et seda me ei tohi kunagi ära unustada. Uh-huh. Ja siis lisaks veel see, et kui on augud hammastes, auk või augud hammastes, me peame arvestama seda, et see on siiski käitumishaigus ja kui see käitumine on selline, et auke tuleb, siis mis me siis arvame, kui sinna kõrvale tuleb üks jäävhammas? Uh-huh. Varsti on ju seal ka aukene. Uh-huh. Et me tegelikult peame ennast koos, ütleme siis mina tunnen, et mina koos selle lapspatsiendiga ja tema perega peame sellest kraavist ennast nagu välja uh-huh. aitama. Ja siis see ongi kõik need asjad, mis me analüüsime, mis seal kodus tehakse või ei tehta ja mida siis oleks vaja teisiti teha ja siis vaikselt see käitumise muutumine ja, uh-huh. ja siis vaikselt see muutubki ja siis on juba tähistamine, siis on juba pidu ja et selline elu. Millal peaks lapsega esimest korda hambaarsti juurde minema? Tead, tahaks öelda, et esimesest eluaastast on vaja juba ära käia, aga nii nagu Soomes näiteks aga, ja paljudes muudes maades, aga meil kahjuks niimoodi ei ole. Ja see soovitus on siis selline, et enne kolmandat eluaastat on vaja hambarst juures ära käia. Mm-hmm. Loomulikult, kui te näete midagi hammastel, mingit kahjustusi, mingit täpikesi, plekikesi, mis pestes maha ei tule, siis mm-hmm. kohe hambarsti juurde. Aga kui meil on see, et midagi me ei näe, okei, käime ära sellel standardvisiidil ja seal näiteks oli kõik korras, siis mitte nii, et pärast seda me läheme umbes viiesena või kuuesena, uh-huh. seda ma näen ka vahest, et kõik oli korras ja polegi vaja, uh-huh. et ei, pärast seda esimest visiiti hakkabki iga poole aasta tagant käima hambaarsti juures, niimoodi me loome seda mõnusat suhet ja uh-huh. head sidet hambarstiga, selle ruumiga, seal laps harjub ära seal käima ja seal pikutama, ükski närv ei hakka tead üle panema, kui ta sinna pikali läheb, uh-huh. sellega, et ma toimetan suus, see on ikkagi väga intiimne piirkond, sellega, et kuidas ma seal toimetan, ma puhun, et ma vahest tuleb mingid vettpritsib, et ma pesen hambaid biogilest mm-hmm. puhtaks, et ma tõmban imuriga, et kõik need asjad oleksid nagu okei, tee, sest et siis, kui ta on sellega harjunud ja kui ma näen ka mingit kahjustust, okei, kui see on algav kahjustus, siis me ennetame, tegeleme kõikide profilaktikavõtetega, aga kui see on juba välja arenenud kahjustus, päris kaar, ütleme siis,
välja arenenud hambaauk, siis selle parandamine sellise tausta juures on niivõrd lihtne, et kui me räägime puurimine, siis see puurimine on, ma ütleks, et mööda minnes enamasti. Kas nad ei saa aru, et see oli puurimine, mitte et ma ütleks, et nüüd on puurimine või siis pärast, et võt, see oli puurimine, see ei saanud aru. Mitte seda, aga lihtsalt, et see me lihtsalt kulgeme sellest läbi. No ma ei kujuta ette, kuidas ma oma 2-aastase saaks seal toolis hambaarstile suud lahti tegema. Et kui ma olen näiteks, noh, kui ta lambad tulid, ma olen katsunud, noh, ma olen ikka väga, väga valusasti hammustada saanud. Või kas või näiteks, et kuskil on hamba peal on olnud toidu jääk, mõtlen, et ma teen puhtaks ja siis lihtsalt on järsku mingi. Et mis te teete nendega siis või kuidas see esimene visiit välja näeb, et reaalselt laps on nõus minema sinna tooli pikali ja endale suhu vaadata laskma? Ongi, et kui sa igapäevaselt lapsega toimetad, sa tead nagu milline ta on, ja siis võib küll tunduda selliselt, et noh, see ei ole ju võimalik. Ja lapsed, kes on ärevamad näiteks, kellel on, ma ei tea, võõrad on õudsad või kellel on halvad kogemused arstidega juba väiksest peale seal pidanud palju saama igasuguseid asju, et siis võib küll tekida selline lapsevanema tunne, aga siiski ma soovitan võibolla natukene uurida, no ütleme siis, kui kliinikus sellistad ja aega paned, et siis sellise arsti juurde, kellele meeldib lastega tegeleda, et võibolla natuke ette küsida. Ja siis, et esmakordne visiit ikkagi, et toonitada siis seda. Ja siis, kui minu juurde tulevad lapsed, siis ma alati vaatan täpselt lapse pealt, mis toimub, aga üldiselt alati me teeme seda, et me täiesti tutvume üksteisega, räägime selle nunnukarvase lõvi peal või siis kes iganes loomakene on, kellel on hambad, tema peal hambapesu võtetest, mida nad kodus teevad, et see on oluline, et tegelikult lapsele jääb veidike mulje, et see visiit on rohkem nagu lapse vanema jaoks ja tema pealt läheb see pinge ära, siis me tutvume kõikide nende asjadega, mis seal kabinetis on, seal on ju nii palju põnevat, see ei ole täitsa tavaline tugitool on ja kõik need põnevad asjad me teeme mänguks, et sellega pustliga, kus tuleb seda õhku, kui me natuke teeme kõdi ja siis me natuke puhume ja siis me natuke pritsime vett ja siis me väikse kõrrega tõmbame veetopsi tühjaks ja siis juba need asjad, nagu kui laps on veidik enengi huvitatud maailmast, et pole päris emakaenlaugus või isakaenlaugus, siis sellega nad avanevad nii palju, et me saame päris palju sealt edasi. Kas me vaatame siis seda lapse hambaid kiirelt pikutades, tähendab siis istudes ema isas üles või siis pikutades, et siis see on juba siukene nagu mänguline pool. Kas võib juhtuda ka, et esimene visiit lõpeb nii, et lapsele suhu ei saagi vaadata? Jaa. Ikka vahest juhtub. Ja siin kohal ma ütlen, et mina enda patsientidele ütlen niimoodi, et ärge sellest üldse heidud tuge lapsevanematele, ütlen pigem niimoodi siis. Et, sest see ei ole nüüd kõige tähtsam ja me ei tohigi talle jätta seda muljet, et see on kõige tähtsam. Kõige tähtsam, et me saime teid kätte. Et me saime kõik need asjad ära rääkida, et me saime suukooli voldikuure anda, et õpi pähe. Saime analüüsida teie koduseid toimetusi, et see on kõige tähtsam hetkel. Kui me ei saanud sinna suhu, ei saanud. Me saame ka infot ema käest, isa käest, mis ta ütles, kas ta nägi pestes midagi täpikest või midagi sellist, kas meil on kiire või ei ole. No väga harva on niimoodi, et me üldse, noh, ütleme, esimene kord ei saa, teine kord ei saa ja siis me teeme niimoodi, et mingi hetk nad teevad pilti sellest kohast, siis ma vaatan selle pildi pealt ja noh, niimoodi nagu vaikselt liigume. No, ütleme, enne rääkisime sellest hambapesust, et kui üldse ei saa, siis ma olen ka seda ütlenud, et kui just on see raskem vanus seal see väike lapse iga, et siis võib ka seda, et kui laps on just tuidule jäänud, enamasti on siis see magus uni ja sa oled olemas ja saad niimoodi natuke huult tõsta, siis need esimesi hambaid sa saad ka selle tuidumise pealt natukene niimoodi paremini, korrektsemalt pesta, et tõstad lihtsalt üles ja siis esimesed ülemised hambad on kätte saadavad. Et midagigi saaks tehtuda. Ja, just. Et see on jah siis selline jällegi nagu, ütleme, individuaalse nõustamise teema, et kuidas me saame sellest asjast mööda hiilida, mis meil hetkel siin probleemiks on.
Mida või kuidas selleks esimeseks visiidiks valmistuda, kas peaks hakkama lapsele, ma ei tea, kuu aega enne juba kodust rääkima, et lähme hambaarsti juurde ja saad seal vaadata või peaks lihtsalt temaga kohale tulema ja mitte midagi enne ütlema, et muidu hakkab äkki ütlema, et ei taha. Mm-hmm. Kõigepealt räägin selle, miks on vaja selles vanuses juba hakata tutvust tegema. Mm-hmm. Sellepärast, et nad käivad, suhtlevad lastega, vanaemadega, vanaisadega, tädide ja onudega, kes nagu üldse paha tahtmata võivad öelda, sa lähed hambaarsti juurde, õudne, või siis käisin hambaarst kohutav mingi kogemus ja keegi täiskasvanu võib tulla mingi tarkuse hamba eemaldamiselt ja olla jumala hädas on ja ja laps näeb seda kõike pealt, kogeb seda ja võtab seda hirmu endasse. Tal on juba ette häälestatud niimoodi. Et katsuks seda vältida, las laps loob ise enda kogemuse. Meil on nii palju laps, mul on nii palju lapspatsiente, kes ootavad hambaarsti juurde tulekut, kes on rõõmsad, kui see hakkab lähenema. Lapsevanem kasutab sellist sõna, et ta igatses hambaarsti. Aga noh, see on lihtsalt, ma räägin seda selleks, et te saate aru, et see on nagu uus kool. Just, et täna päev on täiesti võimalik niimoodi asja ajada, et lapsed tunnevad ennast enesekindlalt hästi, teavad, mis asi see on, nendel on oma kogemus ja nad räägivad seda ka teistele ja on ka mul neid lapsi, kes tulevad kohale selle teise lapsega, kes siis on hästi nagu julgelt tuleb ja siis ta tuleb talle nagu julgustuseks sinna kõrvale ja küllalt on neid avanemisi olnud sealt, et sealt läheb nagu otse jõunes üles see meil hästi see teekond. Et jah, see on aga oma negatiivsed kogemused jäta endale ja ütle kõigile oma täiskasvanud sõpradele, et ära lapse ees ütle, et hambaarst on valus ja halb. Jah, täpselt nii. Ja no võt, sealt tuleb ka, et lastaias võivad nad kuulda neid asju. Mm-hmm. Parem on, tehke ära õigel ajal, hakake käima, looge ise oma suhe ja kõik on hästi. Ja kui ei toiminud ühe hambaarstiga, siis ma jällegi soovitan, et see ei ole midagi kosmaari. Mm-hmm. Lihtsalt see õpetab nii teile, võibolla teile vähem, aga lapsele seda, et aha, okei, see ei olnud võibolla meie inimene. Mm-hmm. Et lihtsalt kellele meeldib ema, kellele meeldib tütar. Mm-hmm. Et kõik on nii erinevad ja siis me lihtsalt valime. Mõnele on vaja mingit meesambarsti, mõnele on vaja naisambarsti, mõnele on vaja vanemat, teisel nooremat, rangemat, leebemat. Ma mõtlengi seda ka, et okei, laps võibolla, ma ei tea, nutab esimesel seal vastuvõtul või noh, mis iganes on ja see võibolla lapsevanema enda jaoks palju traumeerivam ja siis hakatakse võibolla seda järgmist visiiti nagu edasi lükkama, sest lapsevanem on ju selles mõttes väga tundlik, et lapse enda jaoks võibolla ei olegi midagi, aga lapsevanem mõtleb, mis on jumal, et äkki tal oli valus või noh, mis iganes, eks ju. Et kui palju sul on olnud näiteks sellised kogemusi, et tästi võibolla lapsevanem ise kardab seda protseduuri, mis lapsega tehakse ja võibolla tästi siis lükkabki edasi jõuab kuidagi, ma ei tea, viimasel hetkel tagasi. Jumala hea küsimus. Väga palju. Aga me vaikselt kõik õpime, kasvame, ka lapsevanem seal kõrval selle protsessi sees. Enamasti ma näen, et sellistes kohtades mul ei ole mõtet kuidagi nagu rebida lahti, et mingi lapsevanem ukse taha. Et mina ei näe, et see tooks nagu kohe head kasu. Me võime nõustada niimoodi vaikselt, kui laps valib endale mänguasja või toimetab seal kõrval, et me võime vaikselt nagu oma vahel rääkides seda niimoodi läbi rääkida ja mingi hetk vaikselt proovida ja võibolla on vaja vahetada seda, kellega ta tuleb, äkki on võimalik, et ta vahest saab tulla näiteks vanaemaga või isaga või no, emaga või isaga vahet pole, kes siis hetkel esimesena tuli, et seda vahetus teha, sest et need dünaamikad on ka alati erinevad, et vahest on nii, et vana ma istub seal ees tumba peal ja see laps peab niimoodi ise hakkama saama, käib ära ja läheb tagasi ja kõik. Et see on jällegi nii erinev ja see on natuke põnev ka, kuidas see lahti kerib, kuidas see läheb, kuidas kellelegi ja kuidas me saame selle hea käimise. Et natuke peab hambarst, kes laste hambaid ravib psühholoogiast ka olema. Ja mitte ainult natuke, ma arvan, et väga palju ja jällegi minu arust on see väga põnev. Kas laste hambaarstiks õpitakse kuidagi teistmoodi? Et noh, selles mõttes põhi on nagu sama, sest noh, hambad ja igemed ja, aga kas selles osas saadakse juurde veel mingit
pedagoogi koolitust, et kuidas lastega paremini ühist keelt leida? Laste residentuur on küll olemas, aga selles mõttes, et kõik, kes tegelevad lastega, ei ole seda residentuuri läbinud. Mm-hmm. Ja üldiselt on niimoodi, et on mõistlik nagu töötada ja hambaravi valdkond on tõesti ülilai, mm-hmm. et võib tunduda, et jah, hambad ja igemed ja mis seal siis on, on ja aga see on nii erinev, mis sa seal teed, kas sa teed, tegeled juureraviga spetsialiseerunult või kirurgiaga või proteesimisega või lastega ja näiteks minu puhul mul lihtsalt läks niimoodi, et neid lapsi hakkas tulema uksest ja aknast ja enne lapse saamist mulle tundus see ka nii keeruline lapspatsientide vastuvõtmine, sest ootused on nii kõrged ja hädaorg on üldiselt suur, et kas valus või valutab, suud lahti ei saa või ei tee, terve perekonnasüsteem on seal taga, kuidas nende uskumused on, kuidas nende käitumisharjumused on ja nüüd see kõik kogu kompott ja enamasti mingi poole tunniga tee ära. Et see tundus ikka väga kulutav ja raske ja päev lõppes ka niimoodi, et mul ei olnud nagu üldse energiat. Aga nüüd on hoopis teine elu. No väga palju tekitavad küsimusi lapsevanematele ka, või noh, ma ei tea, võibolla ei tekita konkreetselt, aga räägitakse palju lutist ja lutipudelist ja selle mõjust hammastele. Mm-hmm. Kuidas sellega on? Kui hambad juba suus on, kas lut hakkab lut või lutipudel hakkab kuidagi hambumust mõjutama või ei? Tead, jätame lihtsalt selle meelde, et lutt on okei teise eluaasta nii. Et alguses, kui lapsel on imemisvajadus, lutt okei, igati pidi okei. Kui ta harjub ära, näiteks lutti ei anta, aga tal on see vajadus ja võibolla lutti näiteks kardetakse ja harjub ära näiteks näppu panemisega, kas siis pöidla või siis kaks järgmist näppu või siis üks nendest seal. Võt see on palju halvem harjumus ja palju kehvem on sellest lahti saada, et lutiga me saame igasugused trikke teha, kuidas sellest lahti saada, aga näpudest me ei saa, ei taha lahti saada. Ja nad võivad hakata asendama ka seda hoopis näiteks beebitekiga lutsutamisega või mingisugusele lemmikaisukaru kõrvakese lutsutamisega, et kui on see vajadus, siis las olla see lutt ja kui me räägime ja siis me jälgime ja vaatame seda teist eluaastat ja sealt edasi, see nad sõltub ka suust, ambumusest, üldiselt ma ütlen, et laste suud on nagu plastiliin, hästi pehmed, hästi sõltuvad kõigest, mis neid mõjutab. Ja, aga vahest on niimoodi, et sellest pole hullu, aga vahest on nii, et ma juba näen, kuidas hakkab tekima see hambumuse probleem. See saab ka tagasi minna tasakesi vajuda põhimõtteliselt, kui see kahjulik harjumus eemaldatakse. Aga jah, et seal on selline fine line, ütleme niimoodi. Ja üks väga... Aha, lutipudelt küsisid. No ei, selles mõttes, et siin kohal ma ei saa hakata nagu kõike hirmuks ja uuduse. Kui lapsel vaja lutipudelist süüa, siis ta sööb lutipudelist. Kui ta sööb tissist, siis ta saab söönuks ja tal on hästi. Ja tuleme veel selle rinnaga toitmise juurde ka, et mulle tundub, et no, jälgides igasugused Facebooki gruppe, imetamise gruppe, et on täiesti kaks leeri. Üks ütleb, et rinnaga toitmine, öösel söömine on jube halb, hambad lähevad katki, kui lapsel on hambad suus, ta ei tohiks enam saada üldse piima. Ja teised ütlevad, et see ei mõjuta mitte kuidagi, et piim on hea üldse no, kogu kehal, eks ju, et see ei tee hammastele midagi halba. Kuidas sellega siis on? Kaks täiesti vastanduvat arvamust või väidet. Tead, ma tean ka, et seal on väga tugevad emotsioonid taga nendel erinevatel arvajatel või arvamustel ja laengud, et selles mõttes ma tahaks jällegi jõuda sellise nagu common sense juurde selle asja juures, et kuni esimese eluaasta lõpuni või tähendab, kuni ühe aastaseks saamiseni. Kuidas ta sealt sööb? Peasi, et ta saab söönuks. Öösel päeval igati pidi okei. Pärast esimest eluaastat, ühe aastaseks saamist on öine rinnaga või lutipudelist toitmine
riskifaktor hambaaugute tekkimise mõttes. Jätame lihtsalt selle asja meelde, et see on riskiga. Ja siis me saame jälgida sellepärast, et meie peseme ju tema hambaid. Ja kui me selle hambapesuga tegeleme, me oleme kogu aeg selle asja juures, mis seal hammastega toimub. Kui me hakkame nägema kahjustusi, siis kindlasti on vaja see öine toitmine ära võtta. Üks ta puha, kas rinnapiima asendajaga või rinnapiimaga. Sellepärast, et kõiges on süsivesik sees, mikroobid võtavad selle endale energiaks ja kui nemad saavad toitu, siis nad hakkavad samamoodi, ainevahetus hakkab tööle, haperünnak tuleb ja see lahustab hambakudet, hambakoest liiguvad välja mineraalained ja hammas on nõrgem. Ja kui seda tuleb peale ja just öösel peale, öösel, kus meil ei ole hambaid kaitsevad sülge, siis seal on puffersüsteemid, see peaks neutraliseerima seda happerünnakut, mineraalained peaksid tagasi minema, aga kui meil seda kaitsevat asja ei ole ja uus söögikord tuleb peale, lapsed võivad väga mitu korda seal ööjooksul süüa, ema võibolla ei teagi täpselt, on ju neid, kes laps ise leiab tissi ja võtab selle sööb ära ja kõik on hästi ja me magasime nii hästi. Mitu korda see täpselt toimus, keegi täpselt ei teagi. Ja siis väiksed lapsed kergesti võib nohu tekkida, nina on kinni, nina käigud on nii pisikesed, siis nad tuduvad, suu vajub natukene lahti, võibolla oled näinud, on niimoodi paokil natukene, et jällegi hambad kuivavad seal, esimesed hambad, just need ülemised hambad, alumised istuvad enamasti seal sülje sees kenasti, aga ülemised siis kuivavad seal veel ekstra, et võt sellised asjad annavad nagu väga palju juurde ja siis selle pärast me räägime seda, et alguses vahet pole, kuidas nad söövad, pärast seda üheaastaseks saamist neil on juba lisatoit, kui neil on lisatoit, siis me ütleme, et hommikul söök tuleb varsti, oota natukene, et tudu praegu on tudu aeg, ise ka hakkame seda nagu, ütleme siis kõigepealt hakkame seda ise uskuma, sest et nii oluline on, mis uskumuses meie oleme, kui me mõtleme, et me kunagi ei saa sellest rinnaga toitmisest lahti, siis see ju kõik loob nii palju lapsele ka. Aga kui me ise hakkame selle uskuma, kõik on hästi, siis see vaikselt liigub ka sellelt üle, et ta tudub öösel ja hommikul on hommikusöök ja siis on mänguaeg ja siis on mis iga trennioaeg ja raamatulugemise aeg ja siis on jälle söögikord ja siis sööme. Ja kui meil on söögikord, palun väga, piim, on ta siis rinnapiim, see pudelist piim, kõik sobib sinna juurde ja mis iganes muu siis supraad magustoit võib seal juures olla. Aga pärast seda on hambapaus, hambad puhkavad, et olla jälle valmis uueks söögikorraks. Tahtsin tulla täpselt selle juurde, mida sa juba mainisid, et öeldakse, et lapsi tohiks ju näksida liiga palju, sellised toodlerite vanemad teavad suurepäraselt, et mõnikord laps elabki päevad ainult sellest, et amp siin ja amp seal ja et istugi laua taha, et süüa korraliku lõunat, kuigi seal võib olla see, et tal ei ole seda harjumust, mis iganes, aga ütleme, kui laps käib lastaajas, siis ta ju seal sööb ilusti, eks ju, laua taga. Et mida ma teen siis? Kui ta ütlebki, ma panen ta lõhtusöögi, ta ütleb, et mul ei ole praegu kõht tühi ja 5 minuti pärast ütleb, et nüüd mul on, ma ei tea, taks ampsu õuna või saia või ühesõnaga, et ta näksibki. Et ma ei saa tegelikult ju teda sundida sinna laua taha istuma või kuidagi seda näksimist siis nii ära hoida. Ja ma saan aru ja see on tegelikult täiskasvanul jumala kurnav, jumala tüütu. Olla pidevalt valmis mingi näksid seal kogu aeg, me ei tea, mida veel talle pakkuda peas, et ikkagi saaks oma toitained kätte ja sa ikka kasvaks ja lapsub kasvama ja nii. Aga väga oluline on see, kuidas me oleme häälestatud sellele toidukorrale, et kui meil on see toidukord nagu itaallastel näiteks ja ma tõesti räägin seda, sest ma just veel ekstra kuulsin oma sõbrannat, kes Itaalias, Itaalia mehega on, et toidukord on niivõrd tähtis. Me tuleme, me teeme seal issideb toitu või siis vahetpool on see emme ja siis me istume ja pere saab kokku ja me sööme, et see toidukord on see, kus me sööme. Pärast seda on meil teised tegevused. Ja selle toidukorra ajal me räägime elust ja armastusest ja sellest ja tollest, et see on see, millel on nagu rõhk ja lapsele nagu rõhutatud seda ka, et praegu sööme ära ja pärast seda enam ei ole, me paneme kõik ära, laua peale ei jää ka midagi, mida võtta sealt.
noh, kui nad on suuremad, me teame, nad oskavad neid kappe lahti teha, nad teavad, kus saab ja nii edasi. Aga kui me ikkagi hoiame fookus sellel, mis on tähtis, rõhutame seda sellel ajal, kui ta istub seal, me ütleme, et praegu on sul see võimalus. Uh-huh. See on kõik ära, mis sa tahad. Sul on 15 minutit aega, isegi kui ta veel kella ei tea. Et, või et tal on veel näputoit ja kõik on uh-huh. selline. Siis ongi, et praegu on nii ja pärast ei ole ja see on meie enda sisse seada. Kuidas sa seda täpselt teed, mis sõnadega sa seda teed? Pea asja, et sa ei hakkaks sinna libedale teele minema ja ahastama seal muud kui selle juures ka veel, et annad ise näks ja siis jah, jälle sa sööd, oh, issand jumal, ma ei tea. Et nagu ärme anda ise sellele nagu juurde seda õli tulle. Ja just vastupidi, hoiame ise seda joont, hea oleks, ideaalis oleks see, et ongi, et meie elukaaslased oleme ka nii ühes paadis, et me kõik nagu teeme seda asja ja see on normaalne, see on loogiline. Ja pärast seda meil on teisteks asjadeks ressurssi, et me saame nagu täiesti kohal olla, et meil ei ole, ma ei tea, no ikka kõht on veits nii ja naa või mingi mõte käib selle ümber, et saaks midagi head sealt kapist. Mm-hmm. No mul on olnud selles mõttes ka olukordi, kus näiteks ütleme laps sööb õhtus juba pesed hambad ära ja ta läheb voodisse ja siis ta lõhtsalt nõuab saia. Mm-hmm. No võibolla ta läkski tõesti kõht natuke tühjaks ja siis no, ta on selle saia saanud ja siis ega me ometi ju teist korda enam hambaid pesema ei lähe. Et kui ikkagi juhtub nii, et pärast hammaste pesu ta veel sööb midagi, siis kui suur pat see on, et... Et ma ei lähe, et ma ei hakka tambaid enam uuesti üle pesema. Sest no tõesti, ma annan selle saia tükkidele voodisse, et sööb selle ära ja siis ta on nagu mingi, okei, okay, ma lähen nüüd siis magama. Mm-hmm. Ma ei hakka seda nagu magama mineku vaibi enam rikkuma hammaste uuesti pesuga. Mm-hmm. No, ohtlik ja libe tee ta on. Võib ju harjumuseks saada. Mm-hmm. Ühe korra sai, nii tore, sai, sai. Aga on ka neid, kes sõvad jäätist enne niimoodi, et selles mõttes on mulle vaidki suuri süsivesiku pomme stiile, aga kindlasti tasub sellest välja liikuda. Ja mida siis selleks vaja teha on, võtadki nagu samm tagasi ja analüüsid, mis värk on, kas see tuttumineku värk on liiga pikk, kas see, ma ei tea, vannitamine ja möll ja siis kõik võtab nii palju aega ja siis tõesti mitu tundi näiteks ja siis tõesti nagu aru saadavad läks kõht tühjaks on ja kui see tõesti juhtub, siis ma soovitan vähemalt võtta, anna talle longs vett või nagu, enam vähem nagu, et loputa suud veega. Ma ei hakka ütlema, et mine siis kohe pärast hambaid pesema, aga sa võid seda ka teha niimoodi moe pärast, et ei hambad ikka ei taha niimoodi tudule minna. Et ei jääks seda asja õhku, sest no nüüd saiatükike, see on kleepu ka veel sinna hamba pinnale, et selles mõttes ei ole see kindlasti hea variant. No mis on väikelaste siis põhilised probleemid, millega tullakse hambaarsti juurde? On need ikkagi hambaugud või, või on seal ka midagi muud? Ma ei oska ühtegi muud näidet praegu pakkuda. No väikelastel on ikkagi hambaugud on ja siis on see sama vahest see lõikumise probleem on, siis on vahest hambatrauma, aga need on noh, nagu harvemad asjad on ja siis on vahest mingi pigment on hammastele tekinud, mis noh, ütleme, see ei ole mingi suur probleem, aga esteetiline asi, no mida küsitakse, uuritakse, siis on see, et ei saa hästi hambaarstiga koostööd, ei ole saanud, et see on ka vahest probleemiks olnud. Ja kodune, ka nüüd ütleme nii, et kui ma nii nõustan või uurin, analüüsin, mis need lapsevanemad seal kodus teevad ja siis kuidas see koostöö ja ülepesemisel on, siis seda ma olen ka aru saanud, et see ikkagi on aegajalt päris keerukas. Ja siis seda asja me saame ka teha kabinetis, et kui ma tean, et see on suur probleem kodus, aga võibolla tead, kabinetis võib olla selline, et ema ei taha sellest aru saadavalt nagu ülemäära nagu ahastada ja laps võib seal kabinetis nagu, et kõik on väga hästi, jah, ma pesen hambaid ja siis, ja siis pärast ema tead, et tegelikult meil on jumala keeruline see, et kui on selline koht, siis ma enamasti hakkan neid lapsi nagu töötlema heas mõttes sellega, et
kui emme aitab või isi aitab, et see on nii hea, et sa pärast ütled talle aitäh ja kalli kalli ja et alustame nendest väikestest asjadest. Siis ma tegelen sellega, et ma pesen tema hambaid on ju oma asjadega. Siis me võime teha seda, et ta võtab oma hambaharja või harjad kaasa ja peseme tema harjaga seal ja siis vaatame, kuidas see on väga okei tegevus ja kuidas ta terve keha on lõdvestunud ja polegi mitte midagi häda ja ei pea pingesse tõmbuma ja tegelema nihelema seal on ja et see on juba hästi hea läbi kogeda lapsel ja siis me räägime, et kodus ka niimoodi ja siis vaikselt see hargneb lahti enamasti. On harva, kui lapsed on hästi tundlikud, siis see limaskest on hästi tundlik, siis see või ületundlik natuke. Et siis sellisel juhul on tõesti lapsel raske ja vanemal raske ja sealt läbi liikud on ka raske, aga tasakesi ja põhimõtteliselt nagu mitte just niimoodi, et tal on seal tundlik, ma ei tee, vaid tasakesi me ikkagi harjutame ja põhimõtteliselt treenime seda tundlikust nagu välja. No seal on ka abi mehi võimalik kasutada või mitte mehi, vaid väikseid võttekesi, aga siis ma juba soovitan neid. Kui väike lapsel on, ütleme, ma ei tea, aastasega tuleks hambaarst juurde, kas nii väikestel juba võivad ka hambaaugud olla? Või see on ikkagi kuskilt mingist teatud nagu vanusest hakkavad pigem tulema augud? Ja võivad küll nii väikesel olla. See on varajase lapse ja kaaris ja see on selline ebameeldiv, sest et järsku ja päris kiiresti areneb edasi enamasti, kui ei panda peetuma seda asja ja selleks on vaja hästi mitmest küljest läheneda, ongi vaja analüüsida, mis kodus toimub, on vaja abivahendeid, on vaja kodus, kindlasti hambapasta peab olema on ja kui me räägime kuni kolmenda eluaastani, siis riisitera suurune pastakogus, pärast seda hernetera suurune pastakogus ja kui meil on augud, siis peaks olema pasta sees 1000 ppm floriidi sees. Et muidu on laste hambapasta ilma floriidita? Ei, seal on 0 kuni 3 seal on kas 550, okay. Et natukene, midagi on enamasti, aga poodides on ka ilma floriidit olemas, et selles mõttes vahest on niimoodi, et ei teatagi, mida võtsin, lihtsalt võtsin midagi sealt riulist, et siis nüüd peab hakkama nagu pakki pealt lugema, et võt seda tegema, et me saaksime selle emaili tugevamaks, et ta nii kiiresti hakkaks lahustuma, kui happerünnak tuleb, siis peame hakkama vaatama kõiki neid hambapausi asju, kuidas seda on, peab vaatama seda öistoitmist, siis peab vaatama seda hambapesu kvaliteeti, kuidas see pesu tegelikult toimub ja kui efektiivne see ikkagi on, sest et on ka lapsi, kus ma näen, et tähendab, see hambakat, ehk siis nagu mikroobide hunnik toidu jäänuse, et see on hästi erinev. Mõnel on ta selline nagu kohev ja kuri, aga teisel on soliidne viisakas, et see on hästi individuaalne ja jällegi, et kui ma näen, et seda on kogunenud ja see on see paha katt, siis me õpime seda puhtaks tegema. Kas see seda... siis tuleb sellest, et ongi kehvasti pestud, et ta on nagu kaua aega kogunenud? Vahest nii, aga seal on ka see, et lihtsalt mikroobi kooslused ja asjad on sellised, et koguneb rohkem ja peab lihtsalt olema hästi tubli, hästi hea hügieeni kvaliteediga selleks, et seda kõike hallata. Et võt, see on hästi oluline ära õppida siis. No loomulikult, kui muud asjad näiteks laps kogu aeg näksib, et ta tõesti nagu, tal on see vajadus, seda talle pakutakse, see on tema tavaline toimetamise viis, et siis et sellistega on hästi vaja nagu aru saada, et see kodune see käitumisharjumus, söömisharjumus, et see on ka nagu paha ja see ka mõjutab mikroobi hambakatu kooslust. No kui aastane laps tuleb hambaauguga, siis mis tehakse, kas see parandatakse ära? Et panedki seal aastasel suu lahti ja hakkad puurima? No põhimõtteliselt on nii, et olen igas erinevas vanuses lapsi ravind. Kõikult sõltub sellest, kuidas laps koostööd on võimeline tegema, ka sellest, kuidas lapsevanem on koostööd võimeline tegema, kuidas nad jaksavad kohal käia, sest et me tahame ikkagi sellesse mõnusalt sisse ennast
sisse kasvada, et ta käib mitu visiiti, et ei ole nii, et ah, tehki korra, et korda ja näeme viiaasta pärast. Jah, et oleks rahu majas. On ka see variant, et laste hambad ravitakse narkoosis. Tahtsingi küsida seda ka. Üldnarkoosis, et selles mõttes see on variant ja me vahest seda kasutame. Aga see ei tähenda seda, et hambarst juures käimine kuidagi nagu täitsa lõpeb ära. Mm-hmm. Et vahest on vaja, et sellest suurest kaosest välja minna ilma traumeerimata kõiki asjaosalisi. Mm-hmm. Nii last kui ka vanemat või vanemaid. Et vahest on seda vaja ja ka selleks, et päästa see suu suurest lagunemisest. Mm-hmm. Sest et kui me ei saa kvaliteetset ravi teha, siis mõnikord on sellised kohad, kus mõtted tuu on siin, et mängime ja saame. Mm-hmm. Aga on küllalt neid kohti, kus me mängime ja saame ja lapsed saavad nii ilusa kogemuse eluks, et oli mingi asi, mis oli natukene või mõnel oli nagu väga suur tead seine ees lausa sellest, et hirm ja kõike, mida siin on, aga kui nad sellest üle lähevad või läbi lähevad, oh, see on nii ilus, nad saavad endale sellise nagu kingituse minu arust eluks tegelikult kaasa, et näed, vaata, oli enne nii ja vaata, kus sa nüüd oled omadega, et tuled rõõmsalt mingi, lapsed on seal ka toolis vahet panemad käed niimoodi, pea alla nagu päevitavad seal. Ja, kui pikad su järjekorrad pika? On, ma tahan oma lapsega sinu juurde tulla. No, vahest oli, mingi aeg olid päris pikad, aga nüüd ma siis võtsin ühe päeva juurde. Väga hea, siis panen ajakirja. Aga kui sa ütlesid, et saab narkoosis teha, kui selles mõttes tihti seda tehakse, et okei, et see narkoos on pigem selline, et, no, et sa päästad nagu tulevasest lagunemisest, et sa saad korraga selle suure probleemi ära lahendatud, et see ei ole ilmselt nagu selline asi, et iga auku hakkame kord aastas narkoosis parandama. Ei, või kindlasti ka... mitte. Ja kindlasti ei soovita kellelgi ka niimoodi mõelda, et ühe korra tegime narkoosis, et nüüd jälle mingi ei saa koostööd ja pole mõtet ja järgmine kord siis kogume natukene ja siis jälle, et ma olen selliseid veksleid kuulnud lapsevanematelt, et ei nagu ärge tehke seda. See, kui me ühe korra päästame, sealt edasi me saame selle koostöö, sellepärast, et me saame kõik nagu nullid, noh, et me alustada nullist, et meil ei ole kuskile kiiret, meil ei ole mingit pinget, me lihtsalt õpime uuesti ja vahest see uuesti õppimine tähendab seda, et koostöö harjutumine isegi ei toimu toolis, vaid me oleme tooli kõrval seal, mul on mudel käes, kus on hambad ja siis me peseme hambaid seal ja siis me paneme sinna plommi ja siis me vaatame, et see kõik on täiesti normaalne, tavaline mängimine või käsitöö või kuidas sa seda kohta ütled. Ja siis nad nagu vaikselt kaob ära see suur asi sealt ümbert ja siis tasakesi uuesti ja mida ma ka ei tee kiiresti, ma ei lahuta, kui ei... Kui laps ise ei taha, siis ma ei lahuta, et ei tohi ema või isa kõhu pealt nagu, ütleme, ei tohi ema või isa kõhu peal olla. Mina ütlen, et tohib. Las nad olla seal, lesivad seal, lepotavad seal nii palju, kui ema isa jaksavad. Ja siis mingi hetk nad kasvavad sellest välja. Ja siis istuvad üksinda ja on sellised enesekindlad ja rahulikud. Kui ma olen kuulnud ka seda, et või noh, kui ütleme väike laps võtab lutti, lut kukub maha, ema tõmbab suust läbi, annab lapsele suhu ja paneb lapsele siis lutti suhu ja olen kuulnud seda, et oh my god, mida sa teed õudne, see on kõige õudsem asi üldse maailmas, et kui halb siis on see näiteks, et lapsevanem ise siis selle luti suust puhtaks tõmbab või näiteks jagatakse lusikat või veepudelit. Noh, näiteks meil on küll kodus niimoodi, et lapsel on küll ka oma veepudel, aga ta joob sellest pudelist, mis talle põhimõtteliselt parasjagu kätte saab, on see siis minu või elukaasase veepudel. Et kuidas sellistel juhtudel käituma peaks just see mingi pudelite, ma ei tea, mitte luti jagamine, aga noh, see luti situatsioon, lusikate jagamine. Mm-hmm. No, ma ütleks, et common sense võiks ka öelda, et ära tee seda. Et ära jaga, las see lapse suu olla nii puhas kui võimalik. Nemad sünnivad, neil alguses ei ole seda ambauke tekitavaid mikroobe, baktereid, et
mida suuremaks nad kasvavad, seda loomulikult nad mingi hetk saavad, need igast mängu asju panevad, kõike panevad ju suu ja õpivadki läbi selle tunnetama maailma ka. Aga ja me mustame ja mis kõik nagu no, kuskilt ikkagi nad liiguvad selt edasi. Aga mida hiljem, seda varem, lapse suu järjest on nagu ütleme siis nagu tugevamaks muutunud ja kasvanud see, ütleme siis kooslus, mikroobide kooslus seal ja sellepärast see võti suust tõmbamine, läbi tõmbamine või siis need kahvrid noad, et parem on, kui sa ei hakka seda sööki tegema, sööki tehes maitsema tema lusikaga, et ikkagi võtad oma lusika maitset, kas on piisavalt maitsev ja ei ole nii, liiga kuum ja siis sa võtad tema lusika ja siis temale. Aga noh, lõppkokkuvõttes pole ikkagi midagi teha, kui see juhtub. Et common sense on see, et ära tee, aga päris elu ikkagi lööb. No, mida vähem seda parem, sest et jällegi see mikroobide kooslus, kurjad mikroobid, head mikroobid, täitsa olemas, et loome seda head keskkonda ja siis ei hakka need pahalased seal paljunema ja looma seal endale mingit mõnust, siin teeme pika happerünnaku ja siin. Noh, nagu, et see tundub nagu mingi nalja jutt, aga tegelikult on seal teadus ka taga. No, sa oled ka nii-öelda suukoolisaadik. Mis te suukoolist teete? Suukool on üleriigiline projekt, mis siis tegeleb laste ja noorte hambaiguste ennetusega. Ehk siis kõik 0 kuni 19 aastased lapsed ja nende hambad võiksid olla terved ja hambaugud ära ennetatud, neid ei tuleks. Ja see on tervisekassa oma ja seda viib ellu Eesti Hambaarstide Liit. Mis te teete seal? Käite koolides loenguid pidamas, koolitate lapsevanemaid? No lisaks sellele, et... Algselt oli nagu eesmärk, et see levib lihtsalt igast kanale, kõik võimalike kanaleid mööda, sest nagu me aru saame, siis see sihtgrupp on tõesti niivõrd lai, see kuidas pidi nendeni jõuda, kõik lapsevanemad ka ja siis see sidusgrupp, igasugust õpetajad ja treenerid ja nii edasi, kõik, kes puutuvad lastega kokku, et see on lihtsalt väga oluline, et kõnetaks õigeid kanaleid pidi ja selles mõttes, kui küsida, et mis me seal teeme, siis no, tahaks öelda, et kõike ja mida teeme, et aga lihtsalt säravamad asjad on need, mida te noh, näete siin, et jah, et app on olemas ja hambapesu kalender on olemas ja hambapesu laul on olemas ja materjalid on olemas ja koolidesse lasteaedatesse, kui keegi tahab suutervise loengut minna pidama, siis kõik suukooli lehel on olemas, minge võtke sealt lasta ja lastele ette, noh, ütleme see suutervise tunni läbiviimine, kõik detailid, väiksed kingitused telli endale pak ja automaati üle Eesti tasuta, mine võtta ainult pakiautomaatist peale ja saad juba suutervise tunni läbi viia, et see ei ole mingi raketi teadus, see on täiesti tehtav, lihtne värk, kui sulle meeldivad lapsed, see annab nii palju tagasi see loengu andmine. Samamoodi koolis, et PowerPoint, millega seal koolilastele rääkida ja see PowerPointi slaid, et selgitav tekst, kõik on olemas, et jällegi, et see oleks võimalikult lihtne. On suukooli lektorid ka, kes siis on täiesti, ütleme siis, fännid, kellel meeldib sellest rääkida ja kes käivad, aga need ei ole nüüd nii palju, et me saaksime kõik koolid ja lasteaed ära katta. Ja et noh, nagu selline mõte on, et me tahame pakkuda kõikidele võimalust suutervisest rääkida, teha, et kui sa oled lasteaia õpetaja, lähed võtad sealt kodulehelt selle juhise, kus on mängud, mida lasteaias lastega läbi viia, meisterdused, hamba jooga, noh, kõik sellised nagu vahvad asjad, et lasteni paremini jõuda. Aga noh, loomulikult on ka lapsevanemad, kelleni peaksime jõudma ja võt seal kohal oleks juba hea, kui me saaksime nagu riigi toetama sinna juurde ja sinna alla ma mõtlen, et perearstid, pereõed, et nemad nõustaksid õigel ajal, et pole aastastele laste vanematele, siis nad saaksid kõik selle suukooli voldiku, millega ma seal pildi peal ka olen, on ja, et mis selle podcasti pildi peal, et selle voldiku ja kui seda voldikut ei ole hetkel, siis on A4 leht, mis on must valge välja printitud
printitud, et vähemalt nagu see oleks mingi olemas. Ja just, et õpi pähe. Seda ei ole palju tegelikult, need on lihtsad asjad ja loogilised asjad ka, et kuule, kui me aitame lapsel peput pühkida, me aitame ka hambaid pesta loomulikult, kui me aitame tal patsi teha, siis me aitame tal hambaid pesta loomulikult, et me nagu ei jääks unne selle asjaga, sellepärast, et me tuleme ikkagi hoopis teistsugusest taustast või sellisest, kus meil ei olnud see hammaste eest hoolitsimine nii tähtis. Kati, suur aitäh sulle väga põneva vestluse eest. Ma loodan, et kõiki lapsevanemaid, kellel võib-olla on laste hammastega probleeme või probleeme sellega, et laps ei taha hambaid pesta, et nad kõik said nüüd natukene julgustust, esiteks ka hambaarsti juurde mineku osas ja selles osas, et häid nippe, et kuidas seda asja paremini teha. Ja mina soovin kõigile lapsevanematele edu ja jõudu ja jaksu ja mis teil veel vaja on sellest rahu ja tarkust, et see kõik läheb mööda, need rasked kohad lähevad ka mööda ja võtke lihtsalt nagu infoks, et see on lihtsalt üks faas ja praegu panete fundamenti oma lapsele ja edaspidi on kergem. Aitäh kõigile ka kuulamast! Kuula beebipalaviku üle nädala neljapäeviti Spotifyst, iTunesist või kust iganest oma podcastid leiad.